Na promé lugá, tabata un reunion entre amigu, no? Banda di ta ex-promé minister di Aruba, ku durante hopi aña a traha huntu ku minister presidente Mark Rutte. Nos a desaroyá tambe un relashon hopi personal, den kual hopi bes nos a representá Reino den hopi pais i na momento asina bo por haña oportunidat tambe pa interkambiá di pensamentu mas profundo ariba kiko ta uni nos den Reino, kiko ta e retonan pa bo tene base di sosten fuerte pa bo no tin divishon den Reino, un tema ku ami ku Mark Rutte a deliberá riba hopi bes i e ta apoyá sumamente ku hopi energia i fuerte e vishon di nos pa duna Reino e posibilidat di por enfoká riba e posibilidat di un win-win kooperashon stratégiko. I den esei, nos a trese e tempu ei TNO Aruba, Scheepvaartschool Rotterdam Aruba, Rietveld Academie, tabatin momentonan grandi, kaminda ku nos di Europe Meets Americas. Tambe hopi momentonan ku promé minister Mark Rutte tambe a mira ku e vishon ku nos ta presentá uno ku por pone un base nobo pa Reino i ta keda interes naturalmente den e vishon aki ku nos ta karga pa un dia por ta por regresá ariba mesa pasobra Hulanda tambe ta buska un forma mas ameno pa por manehá e situashon entre e paisnan. Durante e kombersashon ku promé minister Rutte a presentá e plan pa bin ku un sociaal cultureel economisch planbureau pa Aruba, por sinti tambe den su deklarashon ku e ta pensa ku un idea pa konektá e desaroyo ekonómiko, pero tambe na realidat sosial i kalidat di bida, ku e tambe mira e esensia i importansia di esei, na Hulanda tambe nan ta worstel, manera bisa, nan ta struggle, nan ta luchando ku e mesun situashon aki, kaminda ku tin un disconnect entre e ekonomia i kalidat di bida di nos hendenan, no ta reflehá den hopi bes e sifranan ku ta presentá komo kresementu. I pa e motibu ei nos a bin ku e idea, ban wak ku nos por desaroyá un instituto fuerte, robusto, meskos ku nos tin CFT, pero ku tambe wak e nesesidat di nos pueblo, i esei ta loke nos ta planteando tur kaminda aki na Hulanda, te ku na ofisina di mas haltu di Hulanda, awe, Mark Rutte.